Það bara svona bæði og. Ég fer náttúrulega á velefni og kannski búin að hugsa mér og búin að teikna upp einhverja línu sem ég hafði hugsað mér að gera. Og það alltaf, ég myndi segja að vera svona 40% frávik frá línunni vegna þess að við sem gerum allt hérna heima, við erum í svolítið góðri stöðu að ef við finnum að það eitthvað sem ekki að ganga, þá bara já, heyrðu, við bara tökum þetta og gerum eitthvað annað úr því. Og oft ætlar þeir að gera eitthvað úr einhverju efni sem þú ert búin að kaupa, en svo einhvern veginn bara þróast það út í eitthvað annað þegar þú ert búin að setja það á borðið og finna til það sem þú átt bara, nei, ég ætla að gera þetta. Þetta svolítið þannig. Og stundum gengur það stundum ekki. Þú veist, þetta bara sem svo í lífinu. Það allt sauma hér. Ég sauma svona, ég myndi segja 60% sjálf, 60-70% og svo ég með klæðaskera sem hjálpa mér að sauma og græja að gera. Og það svona prinsipið finnst mér að allt sé búið til hér, ekki að senda það út til þess að láta einhvern gera það, til þess að gera það ódýrara og heldur bara prinsipið að allt sem hérna inni, það framleitt á Íslandi. Það sem ég skipta ótrúlega miklu máli, það sem sagt sniðin og sníðagerðin og efnisvalið. Það getur verið einföld flík sem þú getur alltaf tekið fram ár eftir ár. Mér finnst það skipta líka rosalega miklu máli. Og eins og ég sagði áðan, þú veist, að vera svolítið trúr sjálfum sér. Þú veist, þetta það sem ég að gera og ég ekki að fara að snúa öllu við til þess að búa til eitthvað annað sem mér kannski líkar ekki en einhverjum öðrum, skilurðu. Veist, það einhvern veginn skipta bara mjög miklu máli. Mér langaði til dæmis líka að gera golfpils. Hversu skrítið sem það nú Hafði aldrei lent í því að fara og vera að leita að einhverju og einhver líkar það hvergi. Hafði aldrei lent í því. Fyrir að leita að einhverjum hlut og bara nei, ekki þetta. Þannig ég hugsaði með mér, af því þú veist, ég í golfi. Það svona eitt áhugamálið og mér finnst það ótrúlega skemmtilegt. Og þegar maður fer til útlanda í golf þá, af því ég ekki sko grennsta konan í heimi, þá langaði maður alltaf að fara í eitthvað pils og eitthvað svona, vera eitthvað svolítið pínu svona fínn. Og einhvern veginn það ekki að henta mér. Þannig ég hugsaði með mér núna, ég settist í gær heima, ég bara já, langar að gera eitthvað geggja golfpils. Og það komið sko. Það var eftir að koma því það búið að teikna það og allt tilbúið, það bara eftir að koma því í framleiðslu. Þannig að það svona eitt sem ég langaði til að gera. Bara gera eitthvað, ég ekkert að fara að gera eitthvað golflínu sko. Langaði bara að gera þetta eina pils. Eitthvað svona, já, eitthvað svona bara já, mér langar að gera þetta. Sem dæmi. Eins og amma sagði alltaf við mig, hún sagði alltaf, Svava, það skiptir ekki máli það spyrði enginn hvað þú ert lengi að þessu. Og þú veist, það liggur ótrúlega vinna bara í sníðagerfi einn hlut. En það enginn að spá í það nema en þú veist, það spyrði enginn að því, varstu lengi að hanna þetta eða varstu lengi að gera þetta? Enginn að spá í það. Já, við erum tvær sem erum að sauma, þannig að þú veist, ég ekkert að gera mikið og sérstaklega ef hluturinn eitthvað sérstakt, ef þetta eitthvað öðruvísi efni eða flíkin eitthvað neginn sérstök og áberandi, þá bara prinsipmál að gera ekki mikið af henni. Og það náttúrulega, og svona slow fashion sem ekki, ég til dæmis ekki svona skipt, þannig að þú veist, það ekki sumar, vetur, vor og haust, eins og alls staðar og bara mjög skrítið fyrir okkur Íslendinga að fá sumarvörur inn í janúar. Þú veist, við erum í lopapeysunni sko og nákvæmlega og ullarfötunum og þú veist, það náttúrulega kalt fram í maí, þú veist, ég getur farið í eitthvað þunnan efnislítinn kjól, þó mann langar það en það kalt. Það svolítið þannig. Þannig að ég hef tök á því bara að koma alltaf með eitthvað og reyna alltaf að koma með eitthvað nýtt, þú veist, í hverjum einasta mánuði, einhverja nýja flík og þú veist, það bara svolítið tímalaust og endist og bara vel kannski efnið þannig að þú séu eitthvað sumarlegri en ég ekkert að koma með 10 nýja sumarkjóla. Nei. Það bara hefur ekkert upp á sig hér, eða mér finnst það ekki. Þannig að það svo gott við að láta meðan maður framleiðir hérna heima, þá stjórnar maður því svolítið sjálfur.